Je vois d'ici ma lectrice qui me guette au chapitre des sports. J'en ai déjà dit un mot à propos des tenues dites sportives qui ne me plaisent point. Mais comme on peut toujours changer de costume après le tennis, le golf, l'auto, le polo, etc., et même le simple et désuet cheval, bravo et hurrah pour le sport féminin, le plus agréable pour nous, hommes, est bien entendu le bain de mer et la natation sans effort qui nous rappellent avec les sirènes attrayantes et dangereuses la naissance de Vénus la blonde. Rien de plus charmant à ce point de vue qu'une plage à la mode sur l'océan ou la mer du Nord par un beau jour d'été. À la Baule, par exemple, ou aux Zoutes en Belgique, j'ai vu entrer dans l'eau, en serrant les épaules, y évoluer, sortir de l'onde, verte ou grise, se sécher et muser, allonger dans le sable autant de beautés de toutes les nations et de toutes les provinces qu'il y en a dans les musées les plus réputés. Des Françaises, reconnaissables à leur rire et à leur jeu, à l'harmonie des seins et des hanches, à leur peau ambrée et transparente, aussi à la façon de porter le peignoir osselé, alors à la mode en 1928, et les écharpes de couleur tranchée. Des Britanniques, avec des teintes de nénuphars humides, avec des peaux bleutées, que le froid azure davantage, des pieds minces où courent les nerfs, des muscles gentiment tendus. Des Allemandes, valkyriennes et lustrées, robustes comme des gymnastes, mais belles dans le brun comme dans le blond avec des visages décidés. Quant aux Flamandes, aux cheveux flaves ou argentés, aux jambes longues et d'un blanc écru, aux seins pointant sous la laine dorée ou rouge, ce sont de délicieuses filles de l'eau, des naïades nées, et dont tous les mouvements sont intermédiaires entre le poisson et l'oiseau. Elles s'envolaient littéralement au-dessus des vagues, les écartaient en retombant d'un bras ailé, puis disparaissaient et reparaissaient avec des visages heureux, extasiés d'avoir retrouvé l'élément primordial et naturel. Elles couraient se plonger dans l'écume, filaient au large comme des flèches de chair, en dépit des rappels de la trompe avertisseuse, et revenaient comme à regret, comme quittant le bras de leurs amoureux, retournant la tête et soupirant. Pour la Française, le bain est un divertissement. Pour l'Anglaise, il est un sport. Pour la Flamande, il est une réviviscence, un retour aux origines. Mais après le bain, dans le sable chaud, toutes ces belles anéanties, immobiles et engourdies de bien-être, appartenaient à la statutaire antique, et j'imaginais les hennissements luxurieux du grand Rodin, machine géniale et sensuelle bien remontée. Il n'était pas difficile de supposer que cette jonchée de corps fins ou magnifiques sortait, éreintée, voluptueuse encore, de l'étreinte non de l'eau, mais de l'homme, et se reposait dans ses draps de cendre et de poudre jaune. Les miroitements du soleil, devenus moins perpendiculaires, faisaient apparaître les lignes rares, les lignes de fête, dirais-je, de ces êtres adorables, incurvés, repliés, allongés. Les cheveux coupés courts, sauf chez certaines flamandes à la crinière embrasée, laissaient apparaître des coups pleins et ronds, parfois allongés mais pas trop. Bref, c'était là un spectacle, je vous assure, auquel tout ami de la beauté avait du mal à s'arracher, un jaillissement éperdu de couleurs, plus fondu à la Baule, plus détaché aux Zoutes et, chromiquement parlant, l'éparpillement d'une palette de maîtres. Mais je m'arrête car je vois d'ici le révérend père du passage, mon sévère critique des études, qui se voile la face devant ma gynécophilie. Et les maris, me direz-vous, qu'est-ce qu'ils faisaient pendant ce temps-là? Ils étaient affreux, simplement, les boches surtout, rasés comme des veaux, ayant l'arrogance du menton et du ventre, et promenant, entre les femmes, des silhouettes pleines de morgue et hérissées de jumelles Zeiss. Le boche a l'outrecuidance de son nu qu'il croit épatant et irrésistible. C'est un fa, en 3 lettres, du plus haut comique. Mais les autres mâles, disposant en maîtres de ces femmes délicieuses, français, anglais, hollandais, belges, n'étaient pas non plus jolis. Ils avaient l'air d'insectes sur des fleurs, de vers calçonnés et de hannetons sur des roses et des marguerites, et leurs mouvements étaient lamentablement inharmonieux. Quelques-uns, d'allure bonhomme, rabougris ou bedonnants, je bedonne moi-même, étaient à vomir. On avait envie de cracher sur leurs pieds énormes qu'ils curaient assis d'un doigt mou. C'était un spectacle de Gulliver, un semis de Yahoo entre les cabines, et quelques-uns faisaient des haltères, fiers de cette bosse du bras qu'est le biceps, et tendant leurs énormes cuisses velues comme des cordages. Plus difficile à décerner que la palme de la beauté féminine est celle de la laideur masculine. Nous nous décidâmes finalement pour une sorte de Renan allemand qui tenait de l'hippopotame pour le corps et de la blatte géante pour le visage, et qui tournait, en riant de travers, autour de son épouse étalée, aplatie de sommeil et sans doute de dégoût de 20 ans de cohabitation avec ce répugnant animal. Dans un café-concert, il y a plusieurs années, se produisait, vêtue de ses seuls charmes, une adorable nageuse française. De l'eau arrivait en trombe dans une piscine, de l'eau vraisemblablement tiède, d'une transparence parfaite, où cette beauté plongeait et s'étirait, n'ayant pas,
à proprement parler, la place de nager. C'était la sirène dans l'aquarium et pour ne pas aller la rejoindre, si l'on en avait les moyens, il eût fallu se boucher non seulement les oreilles, mais les yeux. Elle sortit de l'onde enfermée et, un peignoir ayant été jeté sur son impeccable statue, quitta prestement la scène. Alors un type en habit, un monsieur dont je vois encore la face enflammée, s'approcha de la piscine, un verre à la main, le remplit et l'avala d'un trait avec délice. C'est la soif qui veut ça, dit un loustic. Eh oui, la soif, mais avec un grand S, la soif impérieuse du désir. Cette lecture était extraite de La femme et l'amour de Léon Daudet, paru en 1930 chez Flammarion.